Helo, siwmai a chroeso. Connie ydw i. My name is Connie. A dwi yma yn Amgueddfa genedlaethol y glannau yn Abertawe i rannu cwbl o straeon gyda chi i Dathlwch Pride Abertawe. I'm here in the National Waterfront Museum in Swansea to tell you a few stories for Swansea Pride. Hi. Hiya. Dwi'n mynd i ddarllen llyfr o'r enw Mae gan Bawb ei Gorff ei hun, gan John Bergerman, a wedi addasu gan Llunos Dafydd. Mae gan Bawb ei gorff ei hun. Wel, mae hwnna'n wir, yn dwi? Mae rhai yn fawr, a mae rhai yn fach. Mae rhai yn llydan, a rhai yn dalach. Mae rhai yn wan, ac eraill, waw, yn gryf. Mae rhai yn gul, rhai yn hir. A dyna ni. Mae rhai yn flewog, a rhai yn llyfn braf. Rhai yn drwsgl, yn clumsy. A rhai yn dawnsio'n dda. Ydych chi'n dawnsio'n dda? Mae rhai yn feddal, a rhai yn arw. Mae rhai yn hyblyg, wawi, a rhai yn gryf fel tarw. Mae rhai yn hen, mae rhai yn newydd i'w cael. Ac mae ein cyrff pob lliw dan hael. Waw. Mae pawb yn wahanol, ac mae hynny'n sbri. Bydda di dy hun, achos ti yw ti. Does neb fel ti. Mae pawb yn wahanol. Dwi'n mwynhau hwn, a dwi'n mwynhau hwn.